Okay na, Ber? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu sa Muhadara Al-Islamiyah, tafsir sa Surat Ali Imran, dimagpak na kitaniyu sa 191. In nakabinda kuman sa sura, way na nakaabut amu ini 10 ka ayat. Alhamdulillah, continue in tafsir natu', maskin awn manga namuga kātu'niyu sa in tup kunu' kāku' igan sangyawa. Pasal sin pagmuhadara ku ri. Laung ku welcome. Amu ini pagmuhadara ku sa pasal sin bid'ah, kiyugdanan sila. Ya. Na continue. Ya. Aku na mas kabayaan ku pa amu ini dumi ini umur ku sa amu ini parkala' sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud in amu ini biya' pamung nila kāku', in pagtausug ku kunu', ba'u-ba'u in pagtausug ku, na laung ku, bukun aku nag-claim sa Tausug, Maguindanaon aku. Amura kuman Maguindanaon, ba'u-ba'u in pagtausug niya, malaingkan naningkamut tuud nagmuhut-muhut sa magpabuntul sa pag-agama. Api pa, amu ka mapanday magtausug, amu ka manglaung. Sa amu ini manga katausugan, wayruun puus niya. Kaya, yadtu na lang in amu ini kuwan natu', makahundung kitaniyu ri, apabila ma-close in masjid natu', ka-close-an nila. Madipindi na kaniyu yadtu, mabaya' kamu sa i-close in mubtadi', magbibida amu ini masjid natu'. Kaya, na, asal amu ini agama Islam, sambil awn pa ri kātu'niyu ha lawm masjid, atawa libagbag da isab in akal niya jamaa natu', mayta' kunu' ri pa kitaniyu magad sa amu ini manga pagmaulud. Di' kātu' jamaa natu'. Mayta' kunu' ri pa kitaniyu humambuk sa manga ulama magmaulud. Ya. Nakapila ku na in-explain ha jamaa in pasal sin ibadat. In pwede hadja singuran Nabi Muhammad iban sahaba niya. Pasal sin ibadat. Ya. Na maya, subay laung niya igu ni samin ni Ustadz Muslimin yaun ka in Rasul in nagsamin. Nahipus sin tuli mari in utuk sin tau ini. In yan kunu' in ibadat. Tiyap-tiyap ibadat. Na di' pwede kitaniyu maningud-singud, ya sa tabiya' na Nabi Muhammad iban sahaba niya. Pasal sin ibadat. Pasal amuna yan in garanti sa makasud pa surga', iban amu ini kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-agama. Dugaing dayn duun, maskin si Bin Baz pa, maskin siyu pa na ulama mika way kimugdan ha pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, di' kitaniyu magad. Di' kitaniyu magad. Pasal amuna yan in garanti. Pasal sin bukun agama, tumtuma niyu, ha. Bukun agama. Unu in bukun agama ini? Lamisahan. Samin. Plane. Sakatan. Ha? In katan yan bukun parkala' sin agama. Parkala' sin improvement sin dunya. Na apabila parkala' sin improvement sa dunya, na apabila pakasupport sa agama, welcome. Ugaid apabila makakangi' sa agama, di' natu' tabukun. Yan na tindug sin Muslim. Ya. Tindug sin Muslim, parkala' sin bukun agama, na duwa lang. Amu ka makasupport sa agama, welcome. Na biya' ini. Wayruun manga cellphone sa timpu sin Rasul. Malaingkan in cellphone yaun, bukun in kinapapanjari kaniya in agama. Improvement sin dunya. Na apabila makasupport sa agama, welcome. Ugaid apabila makasupport sa kakangian, di' natu' tabukun. Ya. Balikan ku, ha. In agama, pasal mayta' bu tuud sa katu' timpu pulis, In mahiluhala' in pag-agama. Mahiluhala' in pag-agama. Pasal biya' tu lagi' mataud mag-claim. Ha? Awn na dyan nakagraduate dayn sa langit na mag-claim sa biya' ini, biya' ini, biya' ini, in pag-agama. Ha? Mataud laung sin Rasulullah. Amura kuman laung sin Rasulullah, makapamin ku kaniyu, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Close. Ibut-ibut kaniyu laung sin Rasulullah, in bugbugi niyu hadja. Pag-agama ku, iban pag-agama sin khalifa ku. Way na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya. Hadith sin Rasulullah, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Ya. Na, amu in kapindahun in pag-agama natu', sa pagarun kita sa bingkuk. Di pwede, pulis. Ha? Di tuud maagad in amu ini, awn duun jamaah natu' in utuk niya mayta' kunu' di pa maghambuuk in pag-agama. Di maghambuuk in bingkuk iban mabuti. Allahu Akbar. Sambil kamatay di maghambuuk in bingkuk iban amu ini mabuntul ha pag-agama. Sambil kalarak sin dunya di maghambuuk yan. Kaya, amura kuman, balik-balikan ku, pasal sin amu ini inirugal nila yaun, kāku', pasal sin nasabbut ku in pagmaulud, in kitaniyu ri pulis, malugi na kitaniyu nagmamaulud, malaingkan dugaing. History kitaniyu, bukun amu ini magkuan sa amu ini, maglugu yaun, iban amu ini kumawa sa, unu ba yan, Haji Ibrahim, amu ini kuan sin lahing yaun ay pagkuan. Ha? Nga ipagpisik-pisik biyaan. Amu yan? Yan. Allahu Akbar. Na? Nahinang na Christian, di Christian yaun amu ini magkuan, amu ini pagsunugun nila pagbutang di. Allahu Akbar. Ha? Ganapan ku pa. In pagmaulud, tumtuma niyu, in pagmaulud nahinang 600 years, 600 years na in agama. Laung sin Rasul, sittata qurun. Al-qarnu sadis. In meaning sin pagkiyaguwa sin yan, 600 niya in agama Islam. 600 na in agama Islam, bang gimuwa'. Hawnu gimuwa'? Manga tau, manga ignorante sa Egypt. Pasal sin Christian na silingan nila nag-celebrate, na nag-celebrate na isab sila. Duun in panagnaan niya. 600 years na in agama Islam ampa gimuwa'. Kaya, tumtuma niyu tuud. Wayruun makarayaw kātu'niyu. Kalasahan kitaniyu sin Allah. Ya sa tabiya' na magbalik kitaniyu sa pamubug sa agama, ibadat. Sa biya' pag-ibadat sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Mangayu' kamu unu in dalil niya. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratut Tawbah, 100 in number niya. Sa Suratut Tawbah. Di' kitaniyu kalasahan sin Allah, ya sa tabiya' na magbalik kitaniyu sa pag-agama sin Nabi Muhammad, iban pag-agama sin manga khalifa niya. Unu in dalil? Suratut Tawbah, 100 in number niya. Bismillahirrahmanirrahim. والسابقون الأولون, laung sin Allah. In sila yadtu laung sin Allah, ang manga nauna, sabiqun, manga nauna, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. من المهاجرين والأنصار. Amu ini dayn sa Makkah, iban dayn sa Madinah, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. والذين اتبعتهم بإحسان. Kitaniyu amu in miyamagad kanila. Kitaniyu amu in miyamagad kanila, laung sin Allah subhanahu. Kamu amu in miyamagad sa kanila. رضي الله عنهم, kamu in kiyabayaan sin Allah. Matampal in ayat, رضي الله عنهم. Allahu Akbar. Amu yan in kabayaan sin Allah, ang manga tau miyamagad sa manga nauna, ang manga nag-agama, Muhajirin wal Ansar, laung sin Allah. ورضوا عنه. Iban kiyabayaan nila da isab in Allah subhanahu wa ta'ala, miyagad kamu duun, pasal sin kiyabayaan niyu in agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Matarang, matampal in ayat, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Maskin siyu pa gumuwa' amu ini ulama bihaun. Maskin amu ini maguyud niya, pipungut niya. Ha pagpanaw niya ulama, mamung katu'taniyu sa biya' ini in agama, ubus, way nahinang sin Nabi Muhammad, way nahinang sin manga khalifa, ayaw na. Duun na in pungut mu yan. Ha? Maskin nagkupiya pa sa biya' kupiya sin, biya' laku sin bay, duun na in kupiya mu yan. Kaya, biya' yadtu in akida natu' manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Kaya, okay. Na tumtuma niyu, bukun amu ini bangatak. Care ku kaniyu, pahalli ku kaniyu manga jamaah di. Ini bayta' ku kaniyu, in biya' ini ka, pahalli kaniyu sa di kamu mara. Kaya, ha, na mayta' siyaput mu in pangan? Apabila in manusiya' ka magdarawa sa, way kimugdan na kailangan sabutun in pangan niya. Kailangan. Pama, di katu' taniyu kaw panakaw. May awn yang panakaw di katu' taniyu. Na di' maka-prepare si Haji Ibrahim, di' niya kaingatan in pangan. Kailangan, ugar umi ka panakaw lang, sa siya lang. Hati niya, bukun siya amu ini magkanat. Na di' sabutun in pangan niya. Ayaw sabuti in pangan niya. Di' kailangan. Ugar umi ka magkanat. Na kailangan sabutun in pangan niya, ka supaya ka maka-ready. Kaingatan mu. Na yan, yan mu na siyan. Kaingatan mu. Kaya, amu ini sabab niya manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Kaya, balikan ku, in bid'ah, ha pag-agama, wayruun karayawan niya. Tumtuma niyu tuud. Amu in laung sin kitab, ha? Amu in laung sin kitab, مفسدة محضة. Katan-katan pag-agama, way na pag-agama sin Nabi Muhammad. Iban way na pag-agama sin upat khalifa, مفسدة محضة. Ha, in meaning niya, مفسدة محضة, wayruun karayawan niya maskin tiyu-tiyu wala'. Pulisa. Maskin katiting wayruun karayawan niya, wala'. مفسدة محضة. Laung sin kitab. May unu in dalil mu, Ustad? Ay, dalil hadis. Ha? Laung sin Rasulullah, كل بدعة ضلالة. Katan-katan agama, way nahinang sin propeta iban sahaba niya. Dalala. Unu in dalala ini? Kalaungan. Kaya da. Ya. Tumtuma niyu, ha. Ikaruwa, hisiyu-siyu in magbid'ah, na biya' da isab piyamungan niya in Nabi Muhammad sa in agama mu bukun kumplitu. Amu in laung niya, انتقاد غير مباشر للشريعة الإسلامية. Muhammad, in ini parabpak mu kamu agama na kulang. Subay kailangan ganapan. Piyahimuting niya na isab in ayat, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kumplitu na laung sin Allah in agama mu yan. Walang kulang, walang kumplitu. Kaya, yadtu. Ika number 3, hisiyu-siyu in amu ini mangimbintu sa pag-agama, way na pag-agama sin Rasul iban sahaba niya, biya' da isab nag-claim siya Nabi. Pulisa, kamu ra kumu pwede mangimbintu magsara ha agama Nabi. Allah, Nabi lang, ubus mamung kaw sa halal, mubah. Di' pangawala sa agama Islam, nag-claim kaw sa Nabi. Nag-claim kaw sa isa hambuuk kaw Nabi. Ya. Tumtuma niyu, ha. Yan in amu ini makabuga' warning sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu bihaun. Mismu siya namayta'. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Nur 63. Suratun Nur 63. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Warning laung sin Allah. Warningi Muhammad sila yaun. Ang manga tau. Hisiyu-siyu in di' magad ha pag-agama mu, Muhammad. Hisiyu-siyu di' magad ha pag-agama mu. Di' kanila hinangun na model. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paratungan ku sila sa fitna. Laung ni Ibnu Kasir, pulis, in meaning sin fitna duun na bichara sin Allah, bid'ah. Tiyap-tiyap na kaw di' magad ha pag-agama sin propeta iban manga sahaba niya, paratungan ka sin Allah fitna. Unu in fitna? Hinangun sin Allah in pag-agama mu yan bid'ah. Hati niya wala'. Kaya, na in pag-agama bid'ah makaulung-ulung. Pasal laung sin Allah, amu ini tau manusiya' matay. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. In purpose sin Allah katu'taniyu ha dunya, supaya kitaniyu makapaghinang sa amal salih. Unu in amal salih? Duwa in kondisyon ni amal salih. Purpose di ha dunya, piyakari kitaniyu sin Allah, Haji Ibrahim, sa dunya, supaya kitaniyu makapag-amal salih. Hadith ayat sa Suratul Mu'minun. Amu ini manusiya' way nag-amal, mag-request, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. Ya Allah, ayaw pa aku patay, pabalik, dihili pa aku dyan. Bayta', supaya aku makapag-amal salih. Unu in meaning sin amal salih? Duwa in meaning niya. Ikhlas pa Allah, iban miyamagad ha aturan sin Nabi Muhammad. Amu in amal salih. Ya, ikhlas pa Allah, iban miyamagad ha aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna yan in matawag amal salih. Ya. Amu ini matawag amal salih, duwa ka klasi yan. Ya. Na basi insya Allah mura-murahan. Ha? Na basi kiyasawahan na in jamaa natu' di hapi-hapi. Kaum pa duun manga nakasingit-singit, medyo nahipu' in amu ini taynga niya sin amu ini kuwan, unu ba yan, tuli marayaun. Na jamaa natu'. Di' makahati. Ha? Di' na aku laung di' magkakad sa manga ulama yan. Pasal laung niya di' sila magsulud, di' sila maghambuk. Allahu Akbar. Mayta' ini papaghambukun niya in bingkuk iban amu ini mu. Ha? Pila kita ini, pila tahun na kita ini nag-lecture di? Ha? Yaun naman nagdurungug, wayruun, na-close in taynga niya. Di' makahati. Ya. Bali, yari kitaniyu sa ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim, continue sin ayat, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Sipat sin manga barakal. Iban, in lasa nakawa' natu', magbidda' in bright iban barakal. Ya. Bukun katan-katan bright, barakal. Ha? Bukun katan-katan bright, barakal. Ha? Awn kabakan atawa bright, way akal niya. Ya. Na-explain ku kaniyu, in bright, maingat magdunya, maingat mag-usaha, maingat mag-business, maingat mag-taste sa unu manga taste niya ha dunya. Malaingkan di' niya kaingatan in napapanjari kaniya. Di' magad in napapanjari kaniya. Di' niya kapatukan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' mag-agama sa agama sin propeta. Bright, wayruun akal niya. Bright, wayruun. Maskin unu pa in abut niya degree. Ya. Umika di' niya kaingatan in napapanjari kaniya. Di' sumujud sa napapanjari kaniya. In tawag natu' agira mursid, bright, wayruun akal niya. Ya. Bali, unu in sipat sin manga barakal a manusiya'? Tulang siyabut sin Allah Ibrahim. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. In sila yadtu laung sin Allah a manga barakal, barakal. Sibura in timitindug sila, iban limilingkud sila, iban kimukulang sila. Di' maig sa akal nila in Allah. Di' maig sa akal nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timitindug in akal nila Allah. Ya. Limilingkud, makatumtum sa Allah. Kimukulang, nakatumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in manga barakal. Explainun natu'. In abnormal, in pikilan niya present, in barakal, in pikilan niya future. Unu in barakal, Haji Mursid, katan-katan hinang niya ha babaw sin dunya, Haji Ibrahim, mapikil niya in unu in resulta niya ha pakuburan. Pasal 100%, madtu kaw sa pakuburan. In barakal ha babaw sin dunya, katan-katan hinang niya. Tumindug, lumingkud, kumulang, kumaun, manaw, unu-unu na parkala'. In maitung niya, in hinang ku ini, awn ba epektu niya sa pakuburan atawa wala'? Barakal. Ha? Medyo pagkasakitun natu' tiyu'-tiyu'. Ikari natu' sa pagda'wa. Amu ini pag-explain. Ha? Ibutang niya hati niya biya' manga grupu sin manga ulama. Kaingatan sa in ulama a barakal. Katiyap-tiyap magpaguwa'. Umikan nangimbintu lang na mamimidpid in pangatayan niya sa adlaw kiyamat. Pasal asubuhun siya sin Allah. Mayta' didtu hihalal mu in parkala' wala' ha agama Islam. Umikan bunnal amabuga pa Allah in manusiya', labi-labi ra amu ini mag-explain sa agama Islam, in katan-katan paguwaun niya, kailangan advance in akal niya ha pakuburan. Mayta', apabila magpaguwa' kaw sa wala' ha agama Islam, miyagad in manusiya', in katan-katan kadusahan sin manusiya' yaun, yadtu kaymu ha pakuburan. In nangumput na isab yadtu, malaas na, in ipamin niya sa anak niya, kiyumputan sin anak niya, in pahala sin siksa' sin anak yadtu, madtu da isab kaymu, alim, pulisa. Apu sin apu, yadtu sa kani alim. Sumud. Ugaid umikan mabuntul, ipagpakita mu sa, ipagpahati mu sa tau, marayaw in pagpaingat mu sa manusiya'. Kiyawa' mu sa kitab, kiyawa' mu sa amu ini hadis sin Nabi Muhammad, hinang sin Nabi Muhammad. In katan-katan nangumput yadtu, harap madtu kaymu karayawan niya. Ini hindu niya sa manga anak niya, manga apu niya, in katan manga apu yadtu, harap madtu kaniya, kaymu anak hindu in pahala niya, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Mayta' number one in Nabi natu' sa katan-katan manga kanabi-nabian? Pasal biya' da isab lecture ku kaniyu, siya in pinakamabanus in miyagad kaniya, ha manusiya'. In tiyap-tiyap nagsambahayang, nakaingat sa kabuntulan sin pagsambahayang pasal explanation sin Nabi Muhammad. Alim ba sa manga ulama, bukun manga sindikato manga ulama. Jari na. Allahu Akbar. Timubtub in pahala. Kaya, makabuga. Unu in dalil sin katan-katan hibal mu, way kimugdan. Iya miyagad in manusiya', kiyukumputan sin manga manusiya', harap madtu kaymu maskin miyatay na kaw. Dungugan in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini, bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa hisiyu-siyu in manghindu', sa amu ini way kimugdan, miyamagad in manusiya', kiyukumputan sin manusiya', in katan-katan amu ini dusa sin nangumput yadtu, harap madtu kaymu. Kabatukan natu' in ayat sa Suratun Nisa 85. Suratun Nisa, pulis 85. Hisiyu-siyu in ustaz, ulama, magpasaplag sa way kimugdan, tagama na kaw. Tagama na kaw, kamatay ra kaw. In katan-katan amu ini miyagad kaymu yadtu, in punishment niya, madtu kaymu, harap kaymu. Unu in dalil? Muna-muna dalil niya, na yaun sa Suratu Yasin. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم, laung sin Allah. Athar, nangumput yadtu. Hambuuk ayat na isab sa Suratun Nisa 85. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها, laung sin Allah. Hisiyu-siyu, laung sin Allah, in amu ini magsapaat, hati niya, siya in nahinang taytayan. Nakaingat in hambuuk manusiya', siya in nagsabab, duun nagsabab kaniya. Kiyukumputan sin manusiya'. Malaingkan in amu ini kiyukumputan yadtu, ikaw in nagsabab, karayaw, marayaw, ha agama Islam. In katan-katan sin pahala, sin amu in nangumput yadtu. Mawn kaymu. Hisiyu-siyu na isab in amu ini, ha? Nagdarawa, nagpahati sa bingkuk. Ikaw in nahinang taytayan, kiyukumputan nila. Nangandul sila kaymu. Kapasal, alim kaw. Allahu Akbar. Malaingkan wala' sa agama sin Nabi Muhammad. In katan-katan nangungumput yadtu, tagama na kaw ka magtambak ha pakuburan mu, adlaw kiyamat. Laung sin Allah Subhanahu. Ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harap madtu kaymu katan-katan. Sawpama biya' ini naghindu' aku, ubus miyagad kamu, way kimugdan. In katan-katan punishment niyu harap mari kāku'. Allahu Akbar. Malaingkan na isab apabila kimugdan in paghindu' ku kaniyu, kaiyagad niyu, kiyumputan niyu, aku in number one. Katan-katan hinang niyu, dugaing pa karayawan niyu kaniyu, dugaing kāku', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, harap mari kāku'. Allahu Akbar. Mayta' in kabakan natu' manusiya', manga ustad, manga ulama, di' mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makakaya mamayta' sa makanjari. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. In manga manusiya' laung sin Allah, manga barakal, na di' maig sa akal nila, sibura in timitindug sila, naglilingkud sila, kimukulang sila, in akal nila, connection sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, nanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu siya sa masjid, nanumtum sa Allah kasi nagsambahayang. Nakauwi' siya sa bāy niya, nanumtum pa Allah, liyang niya in manga mangi' ha lawm sin bāy niya. Dimaak sa karayawan sa bāy niya, nakatumtum pa Allah. Madtu siya sa opisina niya, damikkiyan manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumakat siya sa sakatan niya, manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in barakal manusiya' laung sin Allah. Ulul albab. Amuna in laung sin Allah in tagdapu sa manga akal, manga bright. Amu in di' maig sa akal nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa maski hawnu position. Ya. Na di' ba naka-lecture ku kaniyu in kitaniyu apabila mabaya' kitaniyu sa smile. Kitaniyu sa pagdatung hi Malakal Maut, na kailangan manga tuwan, ayaw putun natu' in tungud kasulag. Katu-katumtuman niyu lecture ku kaniyu. Apabila mabaya' kaw sa smile kaw, ha? Hati niya biya' happy kaw sa pagdatung hi Malakal Maut. Ayari hadja in tu. Kaw kaayaran mu in tu ini, pagdatung hi Malakal Maut, happy kaw. Welcome, welcome Malakal Maut. Allahu Akbar. One. Ayaw mu tuud putasa in akal mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ayaw mu tuud. Tumindug kaw. Hawnu kaw manaw? Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Nakakita' kaw sa sin haram? Allah. Ini lang niya. Ya. Kailangan di' maputas in akal mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakita' mu in asawa mu di' magsambahayang. Allah, diyakat sin Allah, i-question sin Allah kaymu. Ya. Biya' ini meaning sin, mabaya' kaw sa happy kaw sa pagdatung hi Malakal Maut. Di' maputas in akal mu sa Allah, maskin hawnu kaw. Unu ba ini? Dakat dimatung kaku' ini. Halal ba ini? Dakat sin agama Islam atawa di'? Hati niya connection na. Tu, mahinang kaw happy sa pagdatung hi Malakal Maut. Straight. Straight kaw. Laung niya istiqamah. Istiqamah, straight kaw lang. Straight kaw sa pag-agama. Hinangun mu model in Nabi Muhammad sa pag-agama. Straight ka lang. Ayaw kaw unu man ini, magkuwan duun. Magsime-sime ru, magbingkuk-bingkuk. Straight kaw. Happy kaw sa pagdatung hi Malakal Maut. Number three, amalun salih. In meaning sin amalun salih, na biya' da isab. Hati niya maghinang kaw sa unu hinang mu. Basta di' maputas kaniya in duwa. Ikhlas pa Allah. Iban, suntuan mu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Happy na kaw. Happy na kaw sa pagdatung hi Malakal Maut. Tu yan na. Istidi mu katumtuman in Allah. Maskin hawnu kaw. Ikaruwa niya, straight. Mabuntul kaw. Mabuntul kaw sa Allah, mabuntul kaw sa pagkahi mu. Ika number three, amalun salih. In meaning niya, katan amal mu sa dunya. Na duwa in qualification niya, ikhlas pa Allah, iban miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Happy na kaw sa pagdatung hi Malakal Maut. Amuna ini meaning sin, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Kailangan yan, na di' natu' kalupahan in shortcut niya in mu'min, di' siya makalupa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da hambuuk sahaba, miyadtu pa propeta, "Nasihati aku ya Rasulullah, dihili aku nasihat ka mana tumulak aku." Laung sin Rasulullah sallam, اتق الله حيثما كنت. Tumtuma hadja in Allah. Kabugay hadja in Allah, maskin hawnu kaw mapadpad. Plus. Maskin hawnu kaw laung sin Allah, laung sin Rasul makabutang. Tumtuma hadja in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Apabila katumtuman mu in Allah, tumtumun ka niya. Unu in meaning sin pagtumtum sin Allah kaymu? Ha? Di' mipinsa kaymu. Ha? Di' kaniya ipahamak, di' kaniya dihilan sa problema, pasal dipinsahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Pasal tiyumtum mu siya. فاذكروني أذكركم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan yadtu, in nasihat sin propeta, maskin hawnu kaw makabutang, tumtuma in Allah Subhanahu wa Ta'ala. اتق الله حيثما كنت. Kaya, amu ini manga dalil natu'. Okay? Na, nagtitindug qiyaman, nagtitindug, وقعودا, naglilingkud, وعلى جنوبهم, amu in nagkulang. Hangkan yadtu kailangan tuud. Di' kalupahan sin kada isa katu'taniyu Haji Mursid apabila sung matug, awn basahun. Supaya di' kaw makaligtas sa amu ini bara akal manusiya'. Hati niya di' kaw makaig sa bara akal manusiya'. Awn basahun mu, sumud kaw sa CR, awn basahun mu, kumaun kaw, bismillah, gumuwa' kaw sa bay mu, awn basahun mu. In meaning niya yan, amu ini panumtum sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, malaingkan in musiba, biya' na ribag pa katu'taniyu katumtuman natu' in Allah, na mikaharap pa masjid. Allahu Akbar. Alah, laung niya, hati niya kiman katumtum. Malaingkan way pa nakaragung sa bang in hinang niya haram. In hinang niya wala' kimugdan. Mangangakal. Ha? Mangdupang. Allahu Akbar. Manghindu' sa bukun marayaw. Allahu Akbar. Mag-ayil pa kita laung niya. Pasal laung niya bang. Unu ka Muslim yaun? Allahu Akbar. Wala'. Kaya, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. In manusiya' bara akal laung sin Allah, na non-stop. Non-stop. يتفكر. Amu laung fi'il mudari', hati niya pirmaminti niya. Pirmaminti niya mapikil in napapanjari sa langit yaun. Hati niya maagyaib siya ha langit yaun. Hisiyu in napapanjari? Tunggal Allah Subhanahu. La ilaha illallah. Mari na isab in akal niya pa lupa'. Yari in ginis-ginisan na inibutang sin Allah. La ilaha illallah. Tunggal in napapanjari ha yaun. Amu laung niya, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Na-explain ku kaniyu ha lima baya, lima baya simana. Hati niya, kailangan maabut sin akal mu, mapikil mu, pirmaminti, in kiyapapanjari sin Allah ha langit, wayruun amu ini engineer, wayruun amu ini manga, amu ini biya' kiyapiyaan, wayruun manga hag niya, mayta' biya' ini manga lingkat niya, di color yaun, awn pa manga decoration niya, hisiyu in napapanjari yaun? Allahu Akbar. Pila tahun na yaun, umi ka manusiya' hadja in napapanjari yaun. Manusiya' hadja. Malugi na nalubu'. Ha? Pila na in umul sin dunya ini? In kaibanan manga ulama, milyar na in umul niya. Ha? Nauna pa kani, awn pa nauna kani Adam, manga jin. Yaun in dunya. Allahu Akbar. Yaun in dunya. Malugay na tuud in dunya ini. Ubus masi-masi ra man. Aturun mu in langit yaun. Malanu'. Ha? Decoration. In color niya yaun da man. Way nag-fade. Unu hinang hadja sin manusiya' bihaun. Maskin unu in lingkat sin hinang sin manusiya' bay. Pila tahun, mag-fade na. In color puti, dugang in dagbus niya. Ha? In color, unu color, mag-fade na siya. Malaingkan in langit yaun, aturan niyu kunu' manga tuwan. Masi-masi ra man in amu ini, dagbus niya una malingkat, in dagbus niya ba'gu. Hisiyu in napapanjari yaun? Amu in ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Kaya, apabila in manusiya' kayan laung sin manga ulama, magpikil sa yan, dakula' ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pikilun mu yaun. Dakula' ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihatud kaniya sa face to face pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila mapikil mu yaun. Ha? Iga na in langit. Iga na in lupa'. Iga na in dum iban adlaw. Ikaw lang in pikilan mu. وفي أنفسكم أفلا تبصرون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin maabut sin akal niyu hadja in kiyapapanjari ku kaniyu, laung sin Allah. Maajaib na kamu, laung sin Allah, sa amu ini. Style sin kiyapapanjari ku kaniyu, laung sin Allah. Pagbutang ku sa ngilung mu, taynga mu, mata mu, kilay mu, amu in simud mu, liyug mu yan, lima mu, siki mu, way na kaw marung duun, way na kaw marung. Way na kaw mapamung sa maya in, larung in pagbutang sin Allah lima ku ini. Kay mas marayaw hambuuk di ha taykud in hambuuk ha, mangi' dagbus niya. Mangi' dagbus niya. Atawa mangi' in mata ini mayta' di ini butang marayaw pa ini butang di ha gitungan sin ū. Na, wayruun marung mu. Hawnu duun in marung mu? Sa' amu ini, kiyapapanjari sin Allah ha baran mu yan. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Wayruun laung sin Allah masala mu duun. Sa' amu ini paghinang ku sa manusiya'. Sa' makuan mu in marayaw sa awrat ku ini, duun ini butang sa siki. Na, nagkangingi na kaw. Ini kaw nakabutang in awrat sin manusiya' siki. Hati niya maluhay makapagsina ka, yadtu siki niya, magpananap. Allahu Akbar. Nga, pero disinti kiyabutang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Disinti. Allahu Akbar. Ha? Wayruun, hangkan وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Apabila in manusiya' ka barakal, makasujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makatumtum pa Allah. Sa' apabila manamin, manamin lang, makatumtum na siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Salingkat niya manusiya'. Wayruun piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya, ha biya' lingkat mu yan, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Maingat mamikil, ha? Maingat amu ini sumunud, ha? In kay-special natu', nga piyarahan kitaniyu sin Allah kitab. Piyarahan kitaniyu propeta. Ha? Pasal special kaw. Awn baka-bakal natu', awn kitab sin karabaw, awn kitab sin kanding. Pasal bukun special yan, kapara hadja kaymu sumbayun mu. Para mu makaun malamay. Allahu Akbar. Bukun special. Ikaw special kaw. Ha? Awn kitab mu, supaya agaran mu. Awn nabi mu, supaya suntuan mu. Ubus, di' mu na isab ingatun in kitab mu? Di' na isab kumagad sa suntuan pa Nabi Muhammad? Na. Hinang mu in nabi mu decoration? Allahu Akbar. Bukun in Nabi Muhammad piyara mari sin Allah ha dunya sa pag-birthday-an. In purpose sin Allah, kiyapara kani Muhammad di sa dunya, mahinang siya suntuan. Tumtuma niyu, ha? Mahinang siya suntuan sa pag-agama. Kasinguran sa pag-agama. Bukun amu ini subay amu ini pagluguan. Bukun biya' diin parkala' sin agama. Bukun biya' diin kiyapara sin Allah sa Nabi. Himinang in Nabi, لقد كان لكم في رسول الله أسوة. Ini para aku kaniyu laung sin Allah, in Nabi, in kaunan niya, supaya niyu mahinang suntuan. Bukun supaya mahinang pagluguan. Allahu Akbar. Ha? Kami kabunal mahal mu in Nabi Muhammad, agad kaw sa pag-agama niya. Agad kaw sa pag-agama niya. Betul? Allahu Akbar. Di' makaun sin akal ta. In ikaw mas mahal mu in Nabi Muhammad dayn sa kani Abu Bakar. In si Abu Bakar, nagpipikit sila. Paghijra, duwa sila. Allahu Akbar. Ha? Biya' nakasuysuy kan in kalasa sin Abu Bakar sa Muhammad, in Abu Bakar makita' niya Nabi Muhammad magtangis, automatic si Abu Bakar magtangis, way question. Wayruun question, mayta' kaw nagtangis ya Muhammad? Di', pagkita' niya sa Nabi Muhammad magtangis, tangis na isab siya. Amu iti lasa sin Abu Bakar sa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Na awn ba kitab natu', makapamumay si Abu Bakar, nagmaulud sa Nabi Muhammad? Awn? Awn ba kitab? Awn ba duun, hambuuk ulama, ya tabi na ulama. Di' ku kaingatan aku nakapag-iskul, in nagmaulud si Abu Bakar sa Muhammad. Yan, Allahu Akbar. Yan in question, pamaun Maria ulama kabiya' tu. Amu in question. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Apabila mahilu-halay pag-agama laung sin Rasulullah, in bugbugan niyu hadja amu ini pag-agama ku laung sin propeta iban pag-agama sin manga sahabat ku. In yan. Nahinang sin manga sahabat niya. Laung niya wala'. Shortcut lang in pag-agama natu'. Ya. Pulis siya. Maski si pulis ini nakaingat sa mataud tuud nagbanta kāku' sa pag-istori ku sa maulud yaun. Taud. Ya. La ilaha illallah. In manusiya' jahil. Ya. Awn pa lapal niya. Buli na. Awn palapal sin mangkuan yan na. وقاتلوهم حتى لا يكون فتنة. Bunuan niyu laung niya si Ustadz Muslim in kanagdara pitna. Na. Aku kunu' pitna. Sabab kunu' amu ini tapusun in umul ku. Allahu Akbar. In meaning duun, baliktad, sila kiyugdanan, in pitna duun na bichara sin Allah, pag-agama way kimugdan. Shirk. Allahu Akbar. Ha? Ipabunu' nila aku, kanagdara aku sa pitna kunu'. Pasal amu ini. Allahu Akbar. Biya' ini parkala' sin agama natu', agama Islam. Tumtuman niyu, mataud ini dimatung kāku' di ha pag-agama ha lawm Piapi, naka-31 years na aku di pulis, nauna aku pa kaymu di ha Piapi, 31 years na aku di. Ya. Yaun na in butangan in at lawang sin bay ku sabilang dang uras mu. Manga tau ra di. Butangan in lawang sin bay ku. Bilang dang uras mu, laung niya. Sambil bihaun, buhi' ra man aku. Ha? Allahu Akbar, ha? 31 years na aku di nagpabuntul sa pag-agama, ubus biyaan. Butangan in bay ku, butangan in lawang sin masjid. Awn pa duun, kapila, butangan in lawang sin masjid yaun. Lawang masjid yaun. Allahu Akbar, ha? Yan in parkala' niya. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, biya' sabbut ku kaniyu, ha lugay sin buhi' pa aku. Makakaya pa aku tumindug. Mag-lecture aku kaniyu sa kabuntulan sin pag-agama. Kaya, dugtulun natu' in katan-katan bingkuk. Matirang matibay. Okay, ha? وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.